គោរពនិងជម្រាបសួរទស្សនិកជនដែលនិយមទស្សនាការផ្សាយរបស់ទូរទស្សន៍ជាតិកម្ពុជាជាទីមេត្រីខណៈពេលនេះដែរខ្ញុំបាទរដ្ឋវណ្ណរងសូមជម្រាបជូនព័ត៌មានកីឡាដែលមានជាបន្តបន្ទាប់ដូចតទៅ ការពីថ្ងៃទី21ខែឧសភាឆ្នាំ2023អាយដាមហ៊ុនម៉ានីប្រធានសសយកនឹងជាអនុប្រធានក្រុមប្រឹក្សាភិបាលគណៈកម្មាធិការជាតិប៉ារ៉ាឡាំពិកកម្ពុជាបានបង្ហោះសារលើទំព័រផ្លូវការរបស់ខ្លួនស្របជាមួយនឹងទំព័រផ្លូវការសសយកដែលបង្ហាញពីភាពជាម្ចាស់ផ្ទះរបស់កម្ពុជាក្នុងការរៀបចំការប្រកួតកីឡាអាស៊ានប៉ារ៉ាហ្គេមលើកទី12នៅកម្ពុជាដែលនឹងប្រព្រឹត្តទៅនាពេលដ៏ខ្លីខាងមុខនេះ ជាមួយនឹងការបង្ហោះខ្លឹមសារភ្ជាប់ជាមួយរូបភាពជាច្រើនសម្លឹករបស់អត្តពលិកប៉ារ៉ាឡាំពិកកម្ពុជាអំឡុងពេលប្រកួតអាយដាមហ៊ុនម៉ានីបានសរសេរថាខណៈដែលពួកគាត់មិនចង់ធ្វើខ្លួនឲ្យខ្លាចជាបន្ទុករបស់សង្គមយើងត្រូវផ្ដល់លទ្ធភាពគ្រប់បែបយ៉ាងដល់ពួកគាត់ដើម្បីសម្រេចនូវបំណងដ៏ពិសិដ្ឋនេះអាយដាមបានបញ្ជាក់បន្ថែមថា ការដណ្ដើមបាននូវភាពជាម្ចាស់ផ្ទះក្នុងការរៀបចំការប្រកួតកីឡាអាស៊ានប៉ារ៉ាហ្គេមលើកទី12នៅពេលនេះជារឿងចាំបាច់ដែលយើងត្រូវធ្វើដើម្បីបង្ហាញពីការគាំទ្ររបស់យើងទាំងអស់គ្នាដល់បំណងដ៏ពិសិដ្ឋរបស់ពួកគាត់បន្ថែមពីលើគោលនយោបាយនិងសកម្មភាពគាំទ្រនានាដល់ជនដែលមានពិការភាពដែលរាជរដ្ឋាភិបាលបានអនុវត្តនាពេលកន្លងមក ទន្ទឹមនេះអាចារ្យតំទាល់ក៏បានអំពាវនាវឲ្យទាំងអស់គ្នារួមគ្នាគាំទ្រជាម្ចាស់ផ្ទះរបស់កម្ពុជាក្នុងការរៀបចំការប្រកួតកីឡាអាស៊ានប៉ារ៉ាហ្គេមលើកទី12នៅកម្ពុជាលើពីនេះខ្លឹមសារដែលបានចេញផ្សាយលើគេហទំព័រសសយកនាថ្ងៃទី22ដូចគ្នាក៏បានរំលឹកពីការចូលរួមសាទរម្ចាស់ផ្ទះនៃព្រឹត្តិការណ៍កីឡាដ៏ពិសេសនេះផងដែរ ដោយបានបង្ហាញពីអត្តន័យនៃភាពជាម្ចាស់ផ្ទះរបស់កម្ពុជាលើការរៀបចំការប្រកួតតាមរយៈខ្លឹមសារនេះបានគូបញ្ជាក់ថាអ្វីដែលកម្ពុជានឹងទទួលបានពីភាពជាម្ចាស់ផ្ទះនៃព្រឹត្តិការណ៍កីឡាម្ដងនេះទៀតមិនមែនត្រឹមតែជាការទទួលស្គាល់ពីពិភពលោកចំពោះសមត្ថភាពរបស់កម្ពុជាក្នុងការដឹកនាំនិងគ្រប់គ្រងព្រឹត្តិការណ៍អន្តរជាតិសំខាន់ៗប៉ុណ្ណោះទេ ប៉ុន្តែជាការទាក់ទាញអារម្មណ៍បន្ថែមឲ្យពិភពលោកយល់កាន់តែច្បាស់ពីការយកចិត្តទុកដាក់និងការផ្ដល់តម្លៃខ្ពស់ដល់ជនដែលមានពិការភាពនេះគឺជាការគោរពដល់សិទ្ធិជាសារវ័នរបស់ពួកគាត់អត្តពលិកប៉ារ៉ាឡាំពិកកម្ពុជាកម្ពុជាធ្លាប់បានហែឆ្លងទុក្ខលំបាកនិងភាពតិចតួចដោយសារភ្លើងសង្គ្រាមដូច្នេះកម្ពុជាពិតជាយល់ច្បាស់ពីទុក្ខវេទនារបស់ជនដែលមានពិការភាព ដើម្បីបញ្ជាឲ្យខានតែបាននៅទឹកវេទនីនេះកម្ពុជាបានខិតខំអំពីកម្លាំងកាយចិត្តក្នុងការកសាងសន្តិភាពនិងការពារនៅអធិរាជភាពនៃសន្តិភាពឲ្យខានតែបានដើម្បីបង្កើតមុខមាត់ថ្មីមួយដែលជាក្តីសង្ឃឹមសម្រាប់មនុស្សគ្រប់គ្នាសូមជម្រាបជូនថាបន្ទាប់ពីសម្រេចបាននៅភាពជោគជ័យយ៉ាងប្រជាត្រចង់ពីភាពជាម្ចាស់ផ្ទះក្នុងការរៀបចំព្រឹត្តិការណ៍កីឡាអាស៊ីអាគ្នេយ៍លើកទី32ការពីពេលថ្មីៗកន្លងទៅនេះនៅសល់តែរយៈពេល12
កីឡាករអត្តពលកម្មជនប៊ុនថនបានលើកឡើងថាមានកត្តាបីយ៉ាងជំរុញលើកទឹកចិត្តឲ្យខ្លួនឲ្យប្រកួតដណ្ដើមបានមេដាយមាសជូនជាតិក្នុងព្រឹត្តិការណ៍កីឡាស៊ីហ្គេមលើកទី32នៅក្នុងចំណុចជាមួយនឹងអាយដាមជាកកខេងប្រធានលេខាធិការដ្ឋាននៃមូលនិធិអភិវឌ្ឍសហគ្រិនភាពកាលពីថ្ងៃទី22ខែឧសភាឆ្នាំ2023កីឡាករជនប៊ុនថនម្ចាស់មេដាយមាសស៊ីហ្គេមលើកទី32ឆ្នាំ2023បានលើកឡើងថាមេដាយដែលខ្លួនដណ្ដើមបានជូនជាតិ
គឺទី1ការខិតខំហ្វឹកហាត់តស៊ូអំណត់អត់ធន់ជំនះរាល់ការរំបាកទី2ការផ្តល់ឱកាសពីរដ្ឋាភិបាលគឺបញ្ជូនឲ្យរូកេបានទៅហ្វឹកហាត់ពង្រឹងសមត្ថភាពនៅប្រទេសចិននិងទី3ការពន្យល់ណែនាំបន្ថែមពីគ្រូបង្វឹកអំឡុងពេលហ្វឹកហាត់និងពេលធ្វើការប្រកួត
កីឡាករជនបន្ថនបានបញ្ជាក់ថាកត្តាទាំងបីនេះហើយបានជំរុញលើកទឹកចិត្តឲ្យខ្លួនឈានទៅដណ្ដើមបានមេដាយមាសជូនជាតិក្នុងព្រឹត្តិការណ៍ជាប្រវត្តិសាស្ត្រដែលកម្ពុជាទទួលធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះហើយមេដាយមាសមួយនេះគឺជាការបំបែកកំណត់ត្រាសម្រាប់កីឡាករអត្តពលកម្មក្នុងព្រឹត្តិការណ៍កីឡាស៊ីហ្គេមគណៈដែលការចូលរួមស៊ីហ្គេមកន្លងមកប្រភេទកីឡាមួយនេះដណ្ដើមបានត្រឹមមេដាយមាសនិងសម្រិតជូនជាតិប៉ុណ្ណោះ ប៉ុន្តែខ្ញុំអត់ទាន់ជឿជាក់នៅក្នុងការហ្វឹកហាត់ដោយសារតែការហ្វឹកហាត់8ខែហ្នឹងគឺយើងអត់ទាន់បានប្រកួតមួយសោះនៅពេលដែលចូលរួមប្រកួតនៅដល់ស៊ីហ្គេមនេះគឺខ្ញុំមានការតាំងចិត្តមួយក៏ខ្ញុំអត់មានសង្ឃឹមថាបានមេដាយមាសទេប៉ុន្តែខ្ញុំមានការតាំងចិត្តមួយថាខ្ញុំនឹងយកមេដាយមួយឲ្យបានក្នុងហ្នឹងយ៉ាងហោចណាស់ក៏បានសម្រេចដែរខ្ញុំគិតបែបហ្នឹងព្រោះអីយើងមិនអាចរំពឹងខ្ពស់បាននៅសារយើ
cứ dùng bàn khơi chả nè thà cả là con mua chủng luôn là thằng nó cứ bán bật dữ mình ao dương chảnh hơi khmin này nam bên rừng khâm thành những chuyện này bộ biểu khmin bảo lạc không ca rút cho chuyện này tạm đó bàn tay là sao tại nhóm miền skill và hay là chủng niên và chạy cái tết cho bác luôn tại nhóm mang riêng bị tết chân chủng mùi cả là co chân nắng cứ nhóm nặc khơi và chạy cái tết mùi đó cả là co tại nhóm đã chủng mùi nắng ra hát sinh mới quát cứ cả là co bồng bay đôi mày cứ skill bảo quát cứ ao tập đo lại pyro mát quát spring mà rồi pyro mỏng hơi nhóm rút đã toàn qua đây và tay đập nhưng mà đang thay nhóm chat rồi còn nhóm mà gì nó phải đặt cái bạn nó phải đặt cái không nhóm chụp chứ ạ không nhóm chết chứ ạ sao tụi mình là co Việt Nam tranh mà một mùi sao là co Việt Nam tranh mà một mũi nhóm khơi là tôi mùi và tay nhưng mà hiện tranh nhỉ nhưng mà thôi là bườn là co Việt Nam tự khọt thấy là co nơi khói nó bị thôi là bườn tạm nhóm nó phải đặt nẹt một tranh thoát vì sao là thùng chắc nhóm của tranh từ và tay tranh từ nó mình mấy miếng phim chưa chết thật chưa nè nhóm tranh từ nó nhóm tăng chất ha nhóm sốc chất đạch chỉ vật cho nó lời tì liền sốc chất đạch cho nó lời trong tì nhóm tăng chất thả đạch cho nó ngọt cho mà với ca tăng chất bao nhóm môi nó cứ mình mẹn tăng chất đạp bay cái thể dục luôn ai nhỉ nó lời tắc bay và tê dương tì liền bỏ dương tì liền đại dương tự tại thư thư mày chắc nhóm cơ tha và sân chỉ nhóm đua rư có xa lời tì liền có cái thể dục này nó không cao của nâng còn nhóm rốt đo tì nhưng có rộng phơ khăn và có miên ca sạc tức nè rộng phơ phê và chẳng ấy ca tăng chất ca chùm rung ở nhóm vật hạt khăn cơ đôi chì ca ở thừa nhóm chú thờ mê đáy ní cư chì ca cầm nọt cô đáy mùi chú bạc luộc đòi miên ca tùm đục rong đòi rốt thả ba cơ đùm vật cơ đôi chì khuôn ai hay nâng chúng nói nú cứ chúng nói đặt lòng phật nú cứ su sát nơi lời tiên liên mình sát tất này nơi lời tiên liên phục và lục tới thịt tha ruộng phật cả là ta phật cam ba lợi làng thá trước chơi đây cả là co chôn mình thon phơi sầm rạch bàn chôn chìm nếp bên ní cứ ban cai prai mộc mót cả là ta phật cam tên lơ cha chiết nằng an trạ chiết hai sự mật phò từng anh đi bàn và đam chân vị chân tét cất cam phẳng phẳng to su phật hát tụ bay khôn ngon cả đất sát chu vị bát chấm ngư covid đã bận buồn giang nát đấy có chôn bẩn thon nơi tai bẩn to phật hát chìm bơi đồng kêu bằng vắt tam để giáp bập bòn sớm đã từ tụ ban ca này non việt sát môi chấm nôn bị lốc đã chỉ kêu bằng vắt phẳng đài ai đam chia cục hay đà chia tay tắc là co mới rút đà thua phục hát lơ bà phê kỳ là tì và thlông đà miết bình dưới xa rốt nâng chi con bàn cao thật xa dàng khlăng chung phô ca đàn đà bàn mẹ đại mía bì kỳ là co chôn bồn thôn nông trực tạc dì kênh lực tì xa sạp bì nì ai đó bàn bà chê bàn thêm tha bật chì ọ chá nâng ạ chá đà dạ khlăng ná đà miết kỳ là co kàm bà chì ai đàn đà bàn mẹ đại mía lơ bà phê kỳ là mùi nì ai đóm khôn nông niêm chỉ nệ kỳ lá khai ở chi mùi rút đai cho chất kỳ lá mùi ní xôm lược tập chất ai kỳ lá cò chôn bồn thón bồn thó khất khâm phần bày bần thay tiết đầm bày đàn đà bàn bệ đài mía xâm rắp ca bà phút kỳ lá dì kênh lược tì xám sắp bấy nơi bà đề chỉ nệ chạm thay chân nằm bì bòn phê pram chôn kàm bà chía nâng bồn thó tơ bà chơi đàn đà mẹ đáy cùng rất á xí chôn chết đại bàn bạt xâm rắp nhóm về chỉ rương ọ chán á chỉ rương ạ chạt dạ muối xâm rắp kàm bà chía đại khung niêm nhóm chỉ cây la co mình bán là chip lo bạc cuốn chỉ mua lô bình thon mà đòn đá cứ dương thơ nó khung chua lát lấn và dương rất phó dương thẹn còn phòng ai đời xa khung hát chỉ trao cho năm là start chỉ mua khi nó nhóm bàn bị phía xa chỉ mua cây la co trao dương khương tha
đại sa ca hát phò dương về mình ban ping máu hay là ca hộp chọc ấy về mình cục rón chẳng không ở rắm phò dương đương mua còn chỉ bắp bị sao dương khương tháp bả tơ bọc cuốt đôi ấp mình miên sừng không ta chia kia mà cứ ao ta bác mưa láng khương ta nơi bị có trôi kia nơi bị cào kia là hụt con tái sầm rắp cái lá co mình thon vĩnh cứ nhom mưa khương cứ thơi nhom bây giờ rắm ở cha mình tên phò dương chân bị cào ấy máu đôi ta là bướn được chút chứ à là bướn đấy cứ mình đai cứ tha ấp không ở đó bắt đai miên mà cứ tha mình ai khơi tha mình cái lá mà có không ai na đã ai thu bàn chẳng thế chẳng và sân bờ dương mình bàn vực hát nơi không có tê để miên săn được phíp cúp xong cho mùi ca chui trôm trên bị mất chân nó cứ dương bảo bạn à hay chọc chơi đấy cứ chọc chơi cũng rất ăn rã chia tay một đó hay nhưng cất tha vía chỉ của bọn ta xa rọp rồi rọp bọn chỉ nằm từ một tiết đâu đại dương cất tha kỳ lá co không ai dương bàn mê đầy mía của kỳ lá co kỳ lá rút đi cứ về hạt cháo na hơi trời cao trăng bay hơi nặng bạc cuột bạc chén khăn mình tiền mình nghe ban mong nhưng cất tha tâm bốc lâu mình thón lần cha chỉ bộ quát sản phẩm Campuchia ta mới đong không kỳ lá tạo quần cam và sông bọc quần sau mình chết hà mê đầy mía kỳ lá co ở tạo quần cam chôn mình thón tận đáp ban không nông bật cả gì kén lược tì xa sập phí bật chân chân nhạc là có khăn khăn một phí bằng đạp tế chung nôn phẩm phí rút khăn nông việc đạch rốt lơ chồng ngay phá lơ bằng bầy rồi mát đại bàn một đó tì môn kế khăn nông thề rẽ về lía môi nịt tí hà sập phí vị nịt tí cho cháy sập muối khăn nạc đài là có Việt Nam đột phốc một đó tì bằng tốt ra thề rẽ về lía môi nịt tí hà sập bầy vị nịt tí cho xam sập bốn nước lần này địch bấy ban từ lưới là cô Van Mohamed Mopi Malisi đòi Pratidak về lưới môi nịt tí hà sập bầy nịt tí cho cái sập ra môi nhiều khách sắp ba từ nơi cái ấy lên nơi cầu khăn Champions League chỉ được nằm bốc không được dập về vào phía nam chỉ một lần là tập hợp mà đội kim cương cầu bao từ nông trường Leicester City đã cầm phong rong ca cầm riêng cầm hai pi ca cắt cho nơi được đây cả nỉ ក្រុមរបស់អ្នកចាត់ការ Eden House គ្មានសំណាងក្នុងការរាប់គ្រាប់បាល់ទៅលើក្រុមគ្រប់គ្រងឡើយដែលប៉ះបង្គោលទី3ដងប៉ុន្តែលទ្ធផលគឺគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ក្រុមសារកាព្រៃក្នុងការធ្វើត្រឡប់ទៅកាន់ការប្រកួតពានរង្វាន់ Champions League នៅរដូវកាលក្រោយ ញូខាសលបានទៅដេញនៅឆេមពីងលីកវាគឺជាការផ្លាស់ប្តូរដ៏គួរឲ្យកត់សម្គាល់មួយចាប់តាំងពីលោកអ៊ីដិនហោចូលកាន់អំណាចការពីដប់ប្រាំបីខែមុនគឺមួយខែបន្ទាប់ពីការលក់ក្លឹបអំឡៃ300ប្រាំលានផោនទៅឲ្យម្ចាស់ក្លឹបអារ៉ាប៊ីសាអូឌីតដែលគ្រានោះពួកគេស្ថិតនៅបាតារាងនៃក្របខ័ណ្ឌព្រីមៀរលីក ទស្សនិកជនជាទីគោរពព័ត៌មានកីឡាជាតិនិងអន្តរជាតិដែលលោកលោកស្រីបានតាមដានទស្សនាអំបាញ់មីនេះចាប់តែប៉ុណ្ណេះខ្ញុំបាទសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះការយកចិត្តតាមដានទស្សនារបស់លោកអ្នកខណៈនេះដែរខ្ញុំបាទព្រមទាំងក្រុមការងារសូមអរគុណសូមជម្រាបលា